Üwang me yepu manna ha-e, hatüo Kahwang an ha-e peipalan. Hüyangpoi hatüo Kahwang te ütinglak-e yok. Kahwange mapu miracle lingyangki. Kahwange nangte temante mapu lam me teman yinne tamyangki. Hüyange teman-e mapu lam me teman-e moiman phayangki. Hüyangpoi hatüo Kahwang meipu jang teman-e aope yi. Hüyangpoi yewangpu yoi yokpu sha teman-e hatüo kinang. Hüyange Kahwang te teman-e jin teman-e complain ne menang. Hatüo ki iji, hüyangpoi hatüo Kahwang te nang hüyange tao temante jinte moimanpu, hüyange hatüo Kahwang te teman-e menyongpu phalak mo. Hüyange i mongpu ki keng kema, teman-o taopa nyahlai jilo hüyange tamyang ngaipu kahtok te teman moilan ngoi pok. Hüyangpoi hatüo Kahwang wünji jaipalan complain ne sha menge, yoi yewangpu ne sha ngaowe, hatüo tokphei yoi ange tokyang phei sha te-e hatüo ngao ngohpu ne meng kema, teman-a hatüo kahtok te moi yo. Hatüo hanghe shi, teman üyin, teman hatüo üküm yenangpu üyin tüolak Kahwang nok te, teman üyin yaha ngoi yo.